c'indege, shika niga. Hari ishuri twashikiyemo, groupe Missile. Tumaze kwiga nk'iminsi 3 irenga, umudamu w'iwanje yantelefone ambwira ngo: "Sinkira umugore w'iwawe, nakuviriye mu buzima, ronderera ahandi." Aho je nari kuri aéroport muri DCA active. Muri ico gihe yafashe ikamyo, araza apakira tout le matériel y'indani. Mana yamfashije ndubaka inzu. Inzu nari nubatse mbamwo nini kandi nkwiye, mfise ivyumba bishika nka bitanu. Ni inzu y'imetero 15 z'uburebure kuri 9,5, nkaca ngira n'abapangayi umunani. Ndagira clôture hajya mu Kirundo. Je mvuka mu Kirundo, muri komine Busoni. Hama nubatse ngaho, abandi yasinze nkayo kuri hoteli. Muri ico gihe ndavyumvishe, natelefonye commandant groupe Missile, mon colonel. Ndamubwira ati: "Mon colonel, je umugore yagiye, nashaka mu mpikonje." Shambari ati: "Ni kuwa gatandatu, rindira, ama congés ni kuwa mbere." Ndagenda ndasaba i congé, ndaduga mu Kirundo. Nshitse mu Kirundo, nagiye shitse sanga mu nzu na kamaramaza, nta matera nimwe ihari. Nashitse njyama ku isaso y'igitanda. Nca ndazinduka mu gitondo ku ikambi y'igisoda kurondera commandant w'ikambi kugira ngo ndamwiture nk'umushefu, ndabe icyo yomfasha. Nshitse sanga sihari, nsaba inimero yiwe, ndamutelefona. Yanyishuye ati: "Ndazi kuri nkozi y'ikibi, ukora amaraso, ntukora amaraso, ntusesa amaraso." Naciye nkupa telefone, nca ndagenda kwa commissaire provincial. Ngezeyo, commissaire provincial arampanura, ambwira ati: "Genda ndaguhe OPJ ajye kugira PV interrogatoire ivyibwe." Yaraje arandika ibintu bantwaye vyose vyo mu nzu. Ahejeje kuvyandika, nca ndasaba ati: "None ko asanzwe adandaza, mfise iduka ndadandaza ngaha mu gisagara cya Kirundo, jewe nkabashaka kurara hasi, munsabire matera." Aranzanira matera, ndaryama. Maze kuryama, aga permis aga congé gaheze, bampaye convocation y'umunsi umwe yo muri sentare y'intango, nitabe sentare y'intango ya Kirundo. Kandi mu mategeko tukaba tuzi ko convocation baguha nk'iminsi 8 n'imiburiburi, ugategura ukajya kwitaba warose umwanya wo kwitaba urubanza. Ntivyatevye, uwo munsi sinitavye kuko i congé yari yaheze, niko Ariko ndasubira ku kazi. Mudasiguye cyane, uno munsi musaba ikinye n'icubahiro? Icyo nsaba nyine icyubahiro, kuva icyo gihe, kubera inyuma hariho umutegetsi abiri inyuma, koroneri, sinshobora kumuvuga izina, yarakoresheje ingufu zose. Urubanza rw'iwanje muri sentare y'intango ngiye kuburana, rutajya no mudonido ngo nsabe icegera cy'inama y'umuryango, baciye barushira mu ngiro, bandika ko atsinze, bamuhaye divorce, bamuhaye amazu yose, ko ari ukugurishwa tukagabura amafaranga. Muri icyo gihe naciye nunguruza njya muri sentare nkuru y'igihugu mu ntara. Shitseho ndatanga ibirego, umudamu ariregura, saba ko noja mu idonido ry'urubanza habaye icyegeranyo cy'inama y'umuryango. Umugore n'umu étranger, ni umunyarwanda kazi. Muri icyo gihe nkitanga ibirego, banyubirije ko mburana. Ndavuga ati: "Sinshobora kuburana hatabaye icyegeranyo cy'inama y'umuryango, icyo ntigikunda." Byaradufashije, bagira icyegeranyo cy'inama y'umuryango. Kibaye ubwo nyene, bampaye convocation nari Kabonga. Tubwire uno munsi. Uno munsi urubanza nararwunguruje, ruja muri sentare Ntahinyuzwa muri gasamburamanza. Baruciye, ntibaruciye? Bararuciye. Nca nandika muri révision, rugeze ku mushikiranganje w'ubutungane. Ruri muri révision? Ego, maze kujya muri révision. Ubu uriko usaba iki ubu? Icyo saba, Révision bayikora ni ngombwa cyane. Icyo saba muri révision, naciye nshikayo sanga umuntu bashizeyo yitwa inspecteur général yanterefonye ndi mu Kabezi, ti ejo mu gitondo. Nari nadepoje le 6 z'ukwezi kw'icumi, tutararonka inimero y'urubanza. Umudamu yaciye abanza guca itongo ry'iwanje rya mbere, inzu z'iwanje bashashaka impapuro zo kurigurisha. Nsha ndasaba, barabanza barabihagarika. Amaze kuntelefona uwo mu inspecteur général, nasanze ariwe yatanguye kuntelefona nkiri mu ntango y'urubanza, ko kizira ko nduga mu Kirundo nta telefonye procureur, ko kizira ko nduga mu Kirundo nta telefonye gouverneur, ko kizira ko nduga mu Kirundo nta telefonye commandant w'ikambi canke umukuru w'igipolisi mu ntara. Baca bandika ikete yuko kizira ko njya ku metero 200. y'ibintu by'iwanje n'inzu. Twumvikana, umushikiranganje w'ubutungane urigera umushikiriza ico kibazo? Namwandikiye, aranansomera message, ndabishima cyane, kuko naho nandikira abashefu benshi ntibashobora kunsomera na message, aranyishura. None wumva birahera? Bo nayishimye kubivuga, maze imyaka 3 mpanze mbi Bujumba, nahungiye mu Kamenge, nagiye mu Kirundo kuraba izo mpapuro ko bazimanuye. Polisi wo mu Kirundo, procureur atara ujya bakuye, yampamagara igipolisi, haje abapolisi 12 harimo commissaire provincial, baca baja kumfunga mu gashu atana biedo kucyari ikintu kinidanga cyoba kimfata nuko mpagaze mu itongo ry'iwanje. Maze gufungwa, icyankuyeyo inshansha muri association y'abariraye, bariruka baragerageza bankuye mu gashu saa 1 z'ijoro, komanda w'ikambi wo mu Kirundo arandibera, Imana imwongera Twumvikane, reka kurandira cyane. Minisitiri w'intwaro yo hagati, ico kibazo kijanye no kuba mu Kirundo ntagikurikiranira hagufi. Hanyuma minisitiri wa justice nawe, ico kindi kijanye n'urubanza ntikiradadanuka, mugabo babe bararaba ntihagire ivyononekara. Murakoze cyane. Urubanza Kuko ntirurahera. nasaba ko batungurishiriza inzu nizo mfise, ko ngira mpasiyone sinzoshinja mw'ibarabara, ndiko ndasaza. Turi abantu barwaniye igihugu. Itegeko igihe itariki 18 décembre muri 2021 niho mwemeza itegeko rishobora kudukurikirana canke rigenga umuntu yahoze ku rugamba. Itariki 22 z'ukwa gatanu. Wovuga n'ingoga icyo ushaka gushikako. Yego. Utarinze guca hirya no hino. Murakoze cyane. Icyo nshaka gushikako ni iki: kuva iryo tegeko musinya ritugenga, icyo risaba kubamugari ku rugamba nicyo twemerewe ngaha, bimwe biranditse ku itegeko. Mugabo kujyana n'isaha turamenya mbega ryaragiye mu ngiro canye ntiraja mu ngiro. Je ndazi yuko ryaragiye mu ngiro, ahubwo muri mwebwe hariho ababona yuko bidashoboka baranka kwiyandikisha. Murazi ko nari nabivuze nti hariho abase kwiyandikisha, none babonye ikivuyemwo niho bataye kuvuga ngo twe twarenganijwe. Ico gihe rero twavuze tuti rero ni ugusubira kurondera mu mahera y'igihugu kugira turabe ko nabo abo batashikiriwe bashikirwa. Mugabo urazi, wowe nyene urabizi ko hariho abashikiriwe. Ndabizi ko nyakubahwa mukuru w'igihugu, mbabare Karisinde bagoye. Ni ukuvuga muri iri tegeko riravuga ko ibyo kuronka ibifungurwa n'ibindi, mugabo mu byo nibaza, ndibaza ko ikintu kijanye n'imfungurwa ko ata muntu n'umwe mubaze ku rugamba yovuga ko, cane cane nk'abantu batagira amahirwe yo kuba mu masite, yovuga ati namaze kubona ikiro cy'ibiharage canke ikiro c'umuceri. Hanyuma ikira kabiri naco nsaba, twasifuza yuko nyakubahwa umushikiranganji atujejwe ko dukoresha amanama akatugenda twebwe abamugari ku rugamba, tukagira ibibazo tumubaza. Murakoze. Mbereza ibyo uriko uravuga byavunjijwe mu mahera, barose amahera ngaha, nta ndya zirimo hajya. Murakoze. Nta ndya zirimo muri ajya Ndakivuga mahera. cane. Murakoze nyakubahwa. Ndakivuga. Reka ico kibazo uragishira ntuzeye directeur général abiraba des anciens combattants. Je ndazi yuko ico kiratoze ku murongo, azoguha inyishu. Naho mvira hano aza kubaza ingene yagitoreye inyishu. Yego, mwamukoze. Bijya mwabonye, je ndazi yuko twabigize ku neza yanyu, ntaco rero ico kibazo kiranditswe. Yego.